El cuerpo humano es un reflejo vivo de la naturaleza. Nuestras venas son ríos que llevan la vida a cada rincón, igual que el agua que alimenta los bosques. La piel es como la tierra y las montañas, protegiendo y dando forma al paisaje de nuestra existencia. Nuestros pulmones son bosques internos. Al inhalar florecen, al exhalar entregan oxígeno a cada célula. Y nuestro corazón es el sol que marca el ritmo del tiempo dentro de nosotros. Así como la naturaleza necesita equilibrio, el cuerpo también lo exige. Cuando contaminamos nuestros ríos internos con estrés, malos hábitos o excesos, la corriente se estanca. Cuando cuidamos nuestra mente, nuestro entorno y nuestras emociones, todo fluye de nuevo con claridad. Esta mirada es biopsicosocial. Entender que somos cuerpo, mente, espíritu y también parte de la sociedad y del planeta. Lo que nos nutre no es solo lo que comemos, sino lo que pensamos, lo que sentimos y lo que compartimos con otros. Rahavita nace de esta verdad. No existe separación entre nosotros y la naturaleza. Somos un reflejo de ella y cuidarnos a nosotros mismos es también cuidar el mundo que habitamos. Porque el bienestar no se logra de golpe, sino paso a paso, un hábito a la vez.